الليلة مطر ده كان نزل مع الدنيا ده. هلو. هاي، كيف؟ لا، لا، لسه أنا ما في مكتب. اسمع، كان في طريقة رسل لي رصيد، ها؟ أنا ما عندي رصيد. أوكي. تمام. هاي. كيف؟ انت تمام؟ الحمد لله. أنا اسمي قبو قبو. وانت؟ اسمك منو؟ اسمي جوي. جوي؟ ما اسم بتاعك قيافة كده. أنا كان جاري بجاي من معناه انت طوالي، يعني قلب بتاعي ولع نار بس. ظاهر أنا بس كان بحب بتك كده. أنا ما أعرف، انت متجوز؟ شنو؟ انت متجوز؟ أنا ما متجوز. كويس. ما أنا جيت برا كمان في سيميس. أنا ما متجوز. أنا ما أعرف، أنا قاعد أفتش بت زيك بس كده. أنا كان داير أتجوز. مالك قاعد تضحك؟ إتا كيران كده أول تبات شكل تاك كده. أنا شكل تاك فوق وتحت. إتا بقدر جربو، إتا با أنا. إتا كان بونس هناك تاكين قال تدير رصيد تاك. إتا بقدر أعمل حاجة ترى أنا داير في جسم تاعي. إتا بقدر. Don't judge the book from the cover. Judge the book of the heart. محبة ده حاجة بتاع من جا قلبك، ها؟ هسه أنا وري لك حاجة اللي أنا فكر في جا قلبك بتاعي. أنا بحب بتاع داير جوز بتاع. جوي؟ جوي، أنا جد بحب بتاع فوت من كرسي بتاعي. ها؟ It's better to be loved than to be feared. أنا بلقوم. يا مسكين، مسكين، يا مسكين. أيوة، أيوة. إنت ما بسمع لكن؟ أنا قال كان أنا بناديت تعال أنا سيرين. إنت قال كان أنا ناديت كم مرات، ها؟ أنا قلت ما بسمع كويس. أنا كان بناديت سيبا يا جا تعال أنا. تجي نعمل شنو؟ لا، معلش. معلش شنو؟ معلش، أنا كان بناديت سيبا يا جا تعال أنا. معلش، ماما. كده روح أنا في دكان هنا. حول لنا airtime ب5. يلا ده جيبوا لنا زبادي. يلا فيكوا لنا 200 دولار ده لأنا ندير جرى في shopping. ما تأخر، تعال أنا سريع. أنا برجع سريع. يلا. أنا جاي سريع. يعني ده جوني أنا قال بكون ده مسكين. Johnny, how are you? Today. Where are you going? Tomorrow. Asma, kasul arabia de guama. Ana indi ijtima baad shuya. Sere, sere, ha? Kwes, boss. Hello. Hi. عندنا شيء. امشي. ب 1000. Number. 920000. عندنا الحلاوة كمان. Ai, amak. Oh, zol da. Ai, kef? Tamam. Ta kwes? Ai, jib le biscuit wahid u yogurt wahid. Yala, awil le receipt bita 5000, ha? Okay. Ita biscuit bita? Customer, قروش water. خلاص والله، لكن قروش أنا كان دخل في جيبي تاني بقى واقع. أنا دي بقى أنا دخل في جيبي، لكن La, ana bi saad ita. Ana bi saad ita. Ha? Ana bi saad ita. Gurush tak de kam? 1000 jine. Kalas ya malam. Shukran. Shukran, shukran. Shukran ya. Kwes. Isum bita Mubarak. Munu? Isum bita Mubarak. Isum bitai Joy. Oh, Joy. Wallahi ma ana gaid nashuf ita fi shari de, lakin ana ma indu tariga ashan ana bikalim ma. Ita muzawaj? La, la. Bet bitai yau garib ma bet bita minister bita finance hinak. Aywa, bet al indu hosh de. De yau bet bitai. Wala su kebir kida. Aywa, de yau bet bitai. Yala fi ana indu shirka bita biu arabat bara. Garib ma 7 Days. Lafa bita 7 Days. Azimos Motor. Lo ita mashi fi hinak ita bishuf fi yomin. De yau shirka bitai. Yala ana indu bookshop kaman. Bookshop kaman? Aywa. Ladi fi hinak de fi sugu Jebel hinak ana indu. Fi custom. Bet kebir, bookshop, mahal ta biu arabat, Azomos wala Azomos? Azomos. Azomos Motor. De kul taki? De bitai. Aywa. Yala, ita, de ita majo. Ana zatu ma jo, lanu shokol bita ketir de ya ma bi kalina ana jo. Lakin Rabana ja kede kutu le ragam bitak bes ashan nitkalam baden. Aywa. Kutu ana ragam bitak. Ragam bitak mu? Ana binadi ita bi ai zaman. Ashan nitkalam. Okay. Kalas. Shukran taki. Mubarak, de ana Mubarak. Ana ja kalas. Ita rakir le ana zede malu? Ha? De zaman ita biji ana fogo. Ita ma ligo faka yala takir wen, ha? Nas ketir shunu, nas ketir fi bukan ta shunu. Wa ana kan rasul ita fi Boskoi, nas takir. Madam, mahal ta majena. Wa ita kaman malu? Ana kan meta? Yani kede sibu ala kan, sibu ala kede gedur ta. Ana bisibu bet de le itakum gerib de. Ana bisibu bet de. Asmani ya madam, asmani. Asma. Mushkila ta shunu? Ha? Kede ra kede bi shukul. Mara de, bi tongak dan bita jana wahid, um zatu ana shuf ma walad fi le boss bet ini. Wa ana bada sakal min gubal mara de ma jibu fi bet de. Bi tongak dan jana zol kede kanu walad. U fikir gal ana bisib lo biskuit. Biskuit de ma de gurush bita boss zatu. Taban min mara de. De mara segman sakit. Miskin. Aywa. Ana der wonus sir tani. Mara de, uman kulu kura ma boss. Mara de ma dagi ja fut. Wala kali awalik de fut. Ma ta fikir. Kali fut zatu. Oke, jaro. Ne tabanin min mara de. Kul ma zaman korkor, kul ma zaman korkor, bi tongak dan bita zol kan u walad jana, indu jana ma boss, ana shakal fi bet kam sana asa. Kam sana ma ana shakal fi bet. Mara de ma jabu li ana shakal fi bab. Hello. Hello, baby. Aywa, mama, Musmar gelbi aki. Ana tamam. Wallahi, ana ma num nahar de kwes. Ana ma kwes, wallahi. Ita arif kaman, sarir bitana bita nas kubar de, bigulu 6 fi 6 de. Ita binum be jai barau, ita bigli be jai barau, de mikila. Ina mashakil ta umbari de. Mama, ina kulu. Mama, ita gilib dar bitak, ita gaid fut de, mama. Bashat bita wara de miya miya ya kali, ana ma num wallahi. Shuf, al wataniya bita Junub Sudan de ya ita bes. Ana fikir fi nuswan fi samawat tara wen ma fi tani, ita nanzuluk bes la ana ya mama. Wow. Shukran, Zaki. Ana miss ita. Aywa. Wallahi, AC, ita arif kaman, AC barid. Kalina gafal shwiya ashan. Ai, ita arif juwa bita indu AC katir. Yana nagas shwiya. Ana kan bifakir kalina mashi dor maak bukura, ashan ana bori leta. Ita gal shunu? Ana kan bifakir ashan bitala mata bukura ana bamul lek telefon. Ashan ana bori leta chocolate bita fi madina hinak. Yala, ashan ana bamshi wori leta mahal ana gaid fi arbat fogo fi asuma de. Yala kaman ana bi mashi fi mahal bita Bukchop. Mahal ana gaid fi akil fogo fi suk na. Ashan kaman ita shuf muyum bitak mama. Wow. Wallahi, gelba bitai barid asa, ashan ana asma sot bitak. Wallahi, sot bitak lana zai karba, lo karba dug insan, ita bishuf zol kalas najib. Ita ya malaika bitai, ma fi haja tani. Ana ma der ai mara segman tani, ita ya bes. Wow. Anyway, shukran Zaki, kalas kida nalim badin, ha? I love you. Kalas. Johnny? Johnny? Yes, boss. Taal, taal. Asma, ana der rasul ta. Ana der ainu teriga, der kede shil arabia da. Kede ain fi arabia fi gurush fi jabut hinak. Okay. Tala gurush da. Okay. Rua fi turumba ra kutu lana full tank. Kutu gas malian. Ha? Baden, ana der kede ita rua amul lana shopping ta akil, ha? Kwes. Ai. Yala baden rua le manager hinak. Company lana hinak fi Azimos. Ana aruf. Ai, rua hinak kelem le manager gal ana der gurush ajil. Okay. Ai, ma takil. Kwes, boss. Ai. Ya Maskin. Maskin. Aywa. Taal. Boss rasul ana ma ita. Gal naruh shuf. Kita? Ai. Ana gi raji sunu? Ana gi raji bajar. Asma, asma ya Johnny. Ai. Kede asma kede wahid. Shuf ana indu mara nyan, nyan, nyan hilwa ya akhi. Kede futu hinak, yala ita bi masil kanu ita sawak bitai. Yala ana ya boss bitak. Ashan shokol de bi naja, man. Ana bamul ita maskin. Ita baruf? Ana bamul. Ya kalam ana da. Ana binaja. Tawali. Ha? Ai, ana bamul. Kalas, arabes. Ana bamul. Arabes. Ai, ana bamul. Arabes. Ita bi shuf baden. Lo mara de barnamij bito naja ma kaman in ba akul hinak. Ita malak ita ma kaman ana zat bi kelim mo ashan ijib wokit bito le ita asab. Lana. Nyan. Oh, honey. Wah, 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 wah. Kul yom bita lela da ana aruf gal in bi kabal. Gidam Rubna. Tamam. Ana kwes, ana kwes. Ana mar. Shuf. Hajat de kulu an mashi nagla bara kulu de, de. Ha? De hajat bita dahab. Ita bilibis dahab. Ha? Ita malaika bita, lazim hajat silver de kulu ba gala bara, saa de dahab. Kulu hajat dahab. Kwa fashat bitak zatu na bi kut dahab fok ashan bar fok gal yaw de. Honey. Ha? Ay, ay, ay. Muzmar gelbi. Atania bita Junub Sudan. Yaw de. De ya kalam ana der minak. Wow, ana muntasir. Mahal de beit ita? Garib nina bi wasal asa. Sawak nina garib kalas. Ba amul farma. De yaw Azimos ana gul lek gibel de. Nena shuf mal bita. Everybody pon the city, dem know me love this girl. Let's be together, please don't deny me. You fi give me your lips. I really wanna kiss, I really wanna make you feel fine, yeah, alright. Aywa. De yaw company bita ana gul lek de. Hu company de bi jib ay arabat, Azimos Motor de bi jib ay arabat. Lo ita indu nas fi walayat al 10 al kelimu kalam bita asa de, wala fi Garb Shuwaya, wala Central Equatoria, wala wen. Tawali. Lo indak suban kaman der biu arabia. Tawali. Kele ja fi Azimos. Tawali, tawali, sam bori. Tawali. Lo der lamisa be ja. Aywa. Lo de kaman ita bada. Honey. Mia mia. Honey. Don't worry. De ma mushkila bitak. Ana aruf haja de kulu bitai u bitak kaman. De lo ita der, nina bi fut bet awal. Kalas, beji, nina bi rasal sawak kele ja sul le ita. Wow, shukran. Ha? Don't worry, mafi. Oh. Me too. Shuf, de ma barau. Min hina tawali nina bi fut fi mahal bita bookshop. Bookshop, eh? Wow. Kalam ana gul lek de, yau da. De yau mahal bookshop bitana. Okay. Ai. Kede shuf le gurush hinak min zol al gaid fi hinak. Shuf le gurush de 10,000. Sere. De yau. كيف؟ تمام؟ أيوة. تمام. Boss rasal ana. Gal kalam ja shil gurush. Ai. Gal uwo dugul da telefon. أيوة، دقوا لي. Okay. Okay. جاهزة. Okay. Your envelope there. شكرا. Boss كيف؟ Boss تمام. مدام كيف؟ مدام تمام. Yeah. خلاص كيف؟ Shuf, kalamat al kulu ana gul le ita de, yau da sa. De ya mahal bita dagig. Lo fi zol der dagig, yau de. De dagig al asli. Dagig bi gulu kaunga de yau de. Yala be nak de, de yau bita mopa. Mopa al bita murumo jua bita. Yani bita bi ze wholesale? De wholesale u pieces kaman bita biu. De kul mahalat de bitai. Hello, baby. Hello, honey. Kef? Yala, biga ana gi dugu telefon taki, ita ma gi pick lana call. Hasi de, surprise. Ana yala ga asma bab ini. Ita fi bab ini? Yala, mal ita bi wonusu kida? Mushkila wen? Kalas. Ana dera inta, at least ana dera inta dine. Give a time. Kalas. Izinak, izinak, kalas, ana jai, ana jai. Ai, ana jai. Ana jai, ana jai. Ana jai. Hey, baby. وصل كلام. كلام أنا بقول لك يوم تاني. قال، لو قال في نسوان في السماوات ما في. إلا إتا ياو دي مرة، أحسن مرة في الدنيا هنا. ياو بيت بتاعي ده باين. No. Ita. ده بيت بتاعي. ده بيتك؟ ده لسه بسيط. إتا بقول ما شاء الله. ما شاء الله. وين ما شاء الله؟ Ku yau moya ina hajat kulu sipayi. Power bitana 24 hours. Ita gi wori ana gal de bitak? No, no. كتير من ده، شوف ده. ده يا بتاعي. بالنسوان بتاع جنوب السودان كله إتا ياو ده بس أحسن مرة. أحسن مرة من سماوات لأنا بس. ما في راجل تاني. بس بتاعي. أيوه. جوا بتاعي. ياو جوا بتاعي. واو. ياو ده. واو. أنا أقول لك. أنا أقول لك. إتا بكون مرتا، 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 مرتا. Hey. Ay, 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 ay. Rantin, rantin, mama. شوف. نور ده جا من سماوات. واو. وبرضو كمان إتا بقعد في حاجة إتا دير. كرسي بنات وكرسي بجا، لكن ده ما كان بتاعك. ده شنو؟ إتا دير حاجة شنو؟ بارد. ده banana عندي yogurt، وكمان أنا عندي mango juice. Yogurt. لو أنا كنت ركبة باتا، ياو ده. ده مرة بتاعي. Ya miskin. Aywa. De yatu bit? La, de akol bitai, baba. Ita bada ishtakal miten ya miskin? La, baba, ma ana indu usra, baba. Ita indu usra, ha? Yani ana jibu ita ina le shokol je gifir. Ya fi nihaya ita biga jai, biga fi beti, biga. Baba, ma akol bitai ja ayin ana nar de. De akol bitak? De akol bitai. De ya gwat bitakum, de ya ta ikwat, biga gwat, de ya gwat akwan mun. Ma kida, baba. Kala ana wori le ita ya miskin. Ma fi Abu Daba fi ja gariya baruf timsa fi ja medina. Ita ma bagdar ana fi ja medina. Malesh, baba. Ita bira libis malabis bitai, ita bilibis gumas bitai de. La, ana libis, ana. Ya miskin, ita binada ana okot taki. Malesh, mama. Madam ita zatu biga wonus, ana gade sir ju, ita binada ana gana okot taki ya miskin. Ita ya miskin, malesh, mama, malesh. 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 Ya miskin, de harakat al ita bamul ini, eh? Yani, miskin. Ita biga indi Kenya shillings, eh? Tara gurush tai ma fi juwa ina, tara miskin. Miskin. Ya miskin. Asma ana, asma ana. Miskin. Malesh, baba. Ya miskin. Malesh. Ya motor taki ja lela. Motor taki de sila lela. Ita bori lana hagiga, ita ma miskin ma kede. Tara kaman ana basma de. Malesh. Kan de harakat, ha? Ya, la, ya, la, ya, ana bira sa garwa, ana bira sa. Ya, de biga fi nihaya, azim su company de biga de hagu. Ma kida, baba. De harakat de biga. Ma kida, baba. Tala bara min juwa bita. La, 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 baba, lu de. La, ana ma dara. Sibu gumas, ana ma fadi ma gumas. Ana ma fadi ma gumas. Libis gumas. Libis, gum. Gum, gum. Malesh. Tala, tala, malesh, ya baba, malesh. Malesh, ana asif. Malesh, asma ana baby. Ana ma jana sukar, ana ma jana sukar, ma ta baby ana. Asma ana baby. Malesh. Malesh, fahim ana. Ita lisa bamul sunu? Ha? Ita lisa bamul sunu? Ya miskin. Miskin, tala. Miskin. Aja. Ya miskin. Ya.